Byddai gweld y mawrion yn sicr yn rhan fawr o bleser gwyliau yn Llandrindod cyn y rhyfel byd cynta, ond nid dyna'n unig oedd gan y lle o gynnig. Pan fyddech chi wedi cael llon bol ar gymryd y dŵr, fe allech segura mewn pynt ar y llyn, a gwylio'r cychod banirog o bob lliw a llun, ac weithiau weld cynnal regata Victorianedd ar achlysuron arbennig. Yn wir, doedd dim yn ormod i wneud mwyn plesio'r ymwelwyr, ac fe gair mampwyo'n rhyfeddau sylw manwl. Ar gais un o gyn ar glwyddi tredegar, fe gododd y gwesti hwn fynedfa gysgodol neilltiedig i gadw un o hoff gwenod yr arglwydd yn sych ac yn saff rhag golwg y cyhoedd. Ond nid yn y fan yna ar arhosau Mr Lloyd George, yn y gwalia a bydde fe'n gwneud i nith, am fod y tŷ hwnnw'n pleidio'r mudiad dirwest mae'n debyg. Ac wrth gwrs, mi fydde'n siarad yn neuaddau rhwysgfawr y dre, yr Albert Hall a'r Grand Pavilion. Mae'r trigolion o hyd yn cofio'r ateb ar oes i'r brawd a fynodd iddo beth oedd wedi digwydd i gart ac asin Lloyd George. The cart has gone years ago, but I see the donkey is still with us. Llandrindod, fel y dwedes i, oedd y spa mwyaf yng Nghymru, ond roedd na rai eraill hefyd. Roedd un yn Rhefryw yn y Gogledd, a thros y mynyddodd i'r de o Llandrindod, bu llawer o dyrru am gyfnod i Lanfair Miallt, Llangamarch a Llanwrtyd. Nawr, roedd na wahaniaeth pendant iawn rhwng naws Llandrindod, dewis le'r crachach, a Llanwrtyd, lle rai'r werin am dipyn o seibiant. Doedd dim gwestai crand yn Llanwrtyd, ond fe fydde'r tai teras yn y stryd fawr yn llawn i'r top trwy gydol yr ha. Meddyliwch fod cynifer a 40 o bobl yn aros ar yr un pryd ym Mhant y Celyn. Y gwragydd yn cysgu ar y llawr cynta, 4 i bob stafell, a'r gwir ar y llawr ucha yr un fath. Yn y nos, y Victoria Hall oedd y man cyfarfod. Yn ystod y dydd, beth oedd yn well na rhodianna'r llwybrau hyd at Barc Victoria, rhyw filltir o'r pentre, a manteisio yn naturiol ar bob cyfle i gymryd y dŵr holl bresennol, neu i wneud tipyn o gari, pawb ei ddileit yn te. Hyd yn oed yn y pentre bach hwn, roedd na sawl gwahanol math o ffynonau, ac yma, ymherfedd y wlad, roedd na ddigonedd o awyr iach i'r ymwelwyr, dyfroedd iachusol wrth y galwyni, roedd na rai yn ôl y sôn yn yfed cymaint o 10 peint y dydd gan fod y moddion mor had. A hwyl cymdeithas Gymraeg hefyd a ymfewhau drwyddi bob ha.